Os bydde beth sy'n weddill o'r waliau yma'n gallu siarad, bydden nhw'n dweud hanes ardal Pantyffynon. Wedi lleoli yng Nghysgod Mynydd Allt y Grug, yn raddol fe adawodd pobl yr ardal yn dilyn cyfres o dirlithriadau. 1965. Oedd tŷ Lewis Jenkins, oedd tŷ lan ar y pen fyna, right? A nhw wedi cael rybydd i adael. A dim ond wedi mynd allan o'r tŷ o nhw. Oedd lori'r cyngor ar yr hewl fyna yn symud nhw mas. Liw oedd y diwetha mewn mas. A nath y tŷ ddiflannu'n gyfan gwbl mewn i'r ddeiar. Erbyn heddiw, olion yn unig sydd o'r gymuned Gymreig oedd yma. Yn ysgol gyfun Ystylafera, mae'r disgyblion yma'n edrych ymlaen at y cam nesaf, ond a fydden nhw'n aros neu'n dychwelyd i'r ardal hon. Fi'n credu bydd dinas yn siwto fi fwy, achos yn wedi gyda fel swyddi y pethau, fi ddim yn teimlo bod unrhyw beth yn yr ardal i fi. Fi'n credu bod Ystylafera wedi cael ei anghofio dros y blynyddoedd diwethaf. Sa'n siŵr, actually, achos fi'n gwybod mae'n lle dda i setlo lawr, ond fi'n credu wrth i fi da fi lan, byddai'n hoffi byw rhywle fel Abertawe, rhywle mwy poblogaidd. Mae'n ble dwi'n dod o, ac dwi'n hoffi'r lle, gormod, ac dwi'n teimlo bod hynny yw'r lle ble fi eisiau bod pryd dwi'n henach. Wrth yrru drwy godre'r graig, mae'r hyn sydd wedi colli yn amlwg. Ond i'r trigolion sy'n parhau i fyw yma, mae'n bwysig nad yw'r pentre coll yn mynd yn angof. Beth byddwch chi'n ei wneud i helpu teuluoedd gyda chostau byw? Da ni am lleihau trethi, a mae yna gymaint mwy o bethau i wneud, ond ydych chi angen darllen y manifesto. Pawb sy'n dysgu darllen, hwn ydy the reading material i gofyn i rhieni chi, darllen i chi. Sut fyddwch chi'n gwneud ein ardal yn wyrddach ac yn lanach? Dim ateb. Sut fyddwch chi'n helpu blant i defnyddio a mwynhau'r Cymraeg bob dydd? Mwynhau yr iaith, un o'r pethau ydych chi angen gwneud, ydy isio siarad y iaith. So, fel da ni wedi dweud yn y manifesto yma, da ni isio encourageo pawb gallu dysgu'r Cymraeg a isio dysgu'r Cymraeg. So, mae yna lot o bethau da ni am dod allan in the future sydd am trio helpu pobl bod isio siarad y iaith. Rygbi neu pêl-droed? Rygbi. Sut fyddwch yn gwella trafnidiaeth cyhoeddus yng Nghymru? Mae yna lot o lonydd, dwi'n bod ydych chi wedi sylwi, ydych chi probably ddim digon hen i dreifio eto, ond dwi'n siŵr fyddwch chi ar ryw dro. Mae'r lonydd i gyd yn congested, so da ni isio delio fy hynny. Lansio gŵyl para chwaraeon Cymru, a hitha bellach yn ei 5ed flwyddyn, mae'r wyl a'r campau yma yn tyfu. Mae'n wych i gweld lot o bobl chwarae y parasport yma. Yn mwy important i gweld plant yn chwarae parasport and gweld the opportunity in a local area. A lot of these children don't have access to parasport in their schools, so these festivals are really important to show them what's in the community. Bydd yr wyl yn symud o'r haf i'r hydref eleni, a chystadlaethau yn digwydd mewn 4 lleoliad, ym Mangor, Abertawe, Caerdydd a Chasnewydd. A'r lansiad yn Abertawe yn gyfle i ddisgyblion lleol gael blas ar bob math o chwaraeon, o bêl-fasged cadarolwyn i rygbi a jiwdo. Fi wedi mynd i trip LC2 a cael exercise a cael hwyl a chwarae lot o wahanol fath o sport. Heddiw, fi wedi bod yn neud tennis a boltio a pêl-fasged mewn wheelchairs. O'n i'n neud tennis gyda pêl a wedyn pêl-drod fel driliau a wedyn yn neud boccio a nawr ni'n neud pêl-fasged gyda wheelchair. So ti'n symud gyda pêl-fasged a ti'n fel wheelo fe i mynd boia. Yn ôl chwaraeon anabledd Cymru, dangos yr amrywiaeth sydd yn y byd para chwaraeon yw'r nod. Mae'n rili bwysig achos mae'n rhoi cyfle i plant ifanc, plant anabl, i ffindo allan beth sydd na i nhw o ran cymryd rhan mewn chwaraeon. Mae fe'n rhoi nhw'r cyfle i trial nhw mas, gweld beth maen nhw'n hoffi, cael amser rili dda, a gobeithio wedyn
mynd mas a ffindo mas amdano clybiau a cyfleoedd arall yn yr ardal lleol. A'r plant wedi mwynhau. Fi'n joio chwarae pêl basged. Fi wedi cael hwyl a stwff, ie. Fi'n mynd fod mae da i cael fel exercise mas o'r tŷ a fel joio fe. Arddangos para chwaraeon ac annog pawb i gymryd rhan a mwynhau.